Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги ааттаах-суоллаах норуот маастара Александр Данилов мастерскайыгар кэллибит. Кини сахалыы төрүт тимири уһаарыыны сөргүппүт дьонтон биирдэстэрэ уонна оттон кини быһахтарын тас дойдуларга Россия араас муннуктарыттан тиийэ сакаастыыллар уонна кини үлэлэрэ быыстапкаларга куруук инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онон бүгүн кинини кытта үлэлиибит. Здорово, Александр. Здорово. Айа, үлэ-хамнас бөҕөлө дуу? Онтон бу көрөргө курдук кыралаан үлэлии сылдьабыт. Билигин да тугу оҥоро сылдьаҕыный, туохха бэлэмнэнэ сылдьаҕый? Билигин бу аһаҕа быһаҕын заготовкатын охсо сылдьабыт. Тимиргинин бартын бэҕэт булаҕыт, охсоҕут. Отут тимирбитин арааһынай булла. Хайдах хакаас киирэринэн. Үксүн ото К-12 мы 95 К-18 диэн тимирдэри билигин туттабыт. Онно бэйэбит уһаарбыт тимирбитинэн эмиэ оҥоробут это. Ол дьон хакааһынан көрөн Ким хайдаа хакаастыырынан, билин тимир арааһа бар бу. Оттон эйигин оттон эрдэ эмиэ бэйэлэргэ устаадыыттара, саха көрдөрөр бэйэтинэр компания буоллун, Александр Борисов буоллун, да. Онно то биэригэ кэпсээбиккинэн эн бу тимир уһаарыытыгар сахалыы төрүт дьарыкка эн сөргүтүүгэ бастакынан үлэспит буолаҕын. Онно дьэ оттон тимиргитин игин хантан була сатыыбытый уонна оттон хантан көрдөөн булаҕытый? Онто билигин эрдэ биһи хайыырбытыгар бастаан урудаа диэн хайдаан да билбэт этибит буллаа дьэ. Аркадий Петрович диэн геолог үөрэппитэ биһиэхэ хайдах урудааны көрдөөн буларга, хайыырга, онтон билигин Саха сирин элбэх улуустарыгар билигин үксүгэр уһаараннар билигин тэнийэн тэнийэн турар элбэх киһи уһаарар билигин үрэхтэринэн оттон үксүн үрэхтэринэн баар буолар өрүстэргэ даҕаны кытыыларыгар өрүс кытыытына Оччоҕуна анаан минэн көрдүү буолахчы. Анаан минэн көрдөөн буолаҕын. Онно иһин эмиэ билбэх бириэмэ барар буолуо дии. Баран ба. Мээнэ көстөн биэрбэт буолуо Ото урут билбэт эрдэхпитинэ элбэх тугу барыы булаан. Билин уже примерно уже биллэр була ханан ханан баара. Ханан баарын диэн. Сылдьар суоллаах истээх буолаххыт. Онтон эн бэйэн Хаҥалас Дьөппөнүттэн төрүттээх буолаҕын дии. Ол диэки сылдьаҕын дуу? Ол диэки сылдьаҕын то сайын барар кэлэ сылдьан буолла. Онно тимир игин көрдүгүн? Тимир уһаарбыт сирдэрэ онно элбэх дьэ былыр. Только онно тэйиччи. Ыраах ыраах ыраах. Билигин онно чугастыы көрдүү сатыыбыт. Транспортная туох буола. Аннара суола иһэ буллаайы. Дьэ чоҕуна ол тимир уһаарытыгар дьэ осенан ол бастаан буллугут, былыргытыгар бириэмэ барар, онтон кэлэҥҥит Онтон уматаҕын, тааһын уматаҕын, ол уматан уһаараҕыт. Бастаан уматаҕын, ол уматаҕын, онтон уһаараҕыт. Тааһын уматаҕын, онтон талан хайаан сыымайдаан үчүгэйин талан ол кэнниттэн дьэ уһаараҕын. Көмөргүн бэлэмниир. Саамай үлэлээх ол көмөр туохха мас уматан били Оччоҕуна бу бэйэбит тимирбититтэн оҥоһуллан таххарбы ол аата төһө элбэх бириэмэни ылай бириэмэни дьэ Онтон элбэх го эрдэттэн били хайаабат үлэтэ элбэх бэлэмнэниитэ туга барыта Холобура, холобурдаан эттэххэ, хас ый барар үһүбүт холобур тимир тимир булан баран эбэтэр өссө тимиргин көрдүүргэ эмиэ киллэрэ аҕаллай. Оннук. Отон билбэтим хас ый диэн оннук күрэх били туох буолбута. Намҥа үлэ аһыллаата олоҥхо ыһыаҕар онно уонча оһоххо уһаарыы буолбута. Хас уустар бары бэйэлэрин дойдуларыттан таас аҕалан онно күрэх курдук буолбута уһаарыыга. Ким түргэнник уһааран охсор эбит диэн да? Онтон уже онно готовый быһах оҥорон таһаарыахтаахтар этэ. Иккис иккис күнүгэр. Үс Очо икки күнүнэн бүтэрбиттэрэ диэн. Икки күнүнэн бүтэрбиттэрэ. Оттон оннук түргэнник бардаххына күрэх буоллаҕына түргэнник барар буолла. Күрэх буолла түргэнник барар. Оттон туох буоллаайы? Хаачыстыбата Хаачыстыбата иһин арый туох буоллаайы? Оттон ыксаабакка туохтук оҥордоххо иһин. Туох Дьэ бу билигин оҕо метро маннаттан хайдах тугун одоробуй? Бу тимирбин ылыттым билигин таһааран охсон уже быһах форматын охсуох. Уже булбут таһааран билигин молотунан бастаан грубой форматын охсон таһаарыахпыт. Бу укка киирэр тууратын таттым. Ааха. Бутта бу биитэ буолуо бile. Биитэ буолар да? Эти туох били турордун дуу, этинэн быһаҕын. Тоһутабын. Аа, тоһутаҕын. Бу туох тимири? Бу рессора. Аа, рессора диye. Бу тоҕо холобур тонна күстахтык охсоруй? Бу улаана бу туга 80 киилэ бэйэтэ. Бу хамсыыр туга. Ити үөһэ тахсан баран түүһэр буолла. Бэйэтин ыйааһынынан түүһүүтэ 80 киилэ короче үөһэттэн хаайталыы бу. Хасыра 300 килоджоуль буолуохта. Ону мөттөтөр ин баар тоҕо? Бэйэҥ атаххынан туйдаанын оҕуттаҕын. Төһө күүскэ өптөэтин даҕаны күүскэ хаайар, кыратык хаайатаххына бэйэтэ. Ээ, оннук оннуктаах диэн. Бу совок кэлэ олаа. Совокка туттуллар техника боллаҕа дии. Бу кыра булча оҥоро сылдьаҕын да? Орто быһа тахсыа, улахан даҕаны Ээ, хаайтаххына арый дэниэм бере була дии. Тимирэ. Бу төбөтүн оҥордум билигин. Бу өттөн чоҕо буолуо, бу өттө буолла биитин тарда. Өссө дьаһан диэн. Отор тоҕо туох диэн таллын эн? А? Холор тимир устара хол кимер быһа оҥорор, кимер атын туор тимир оҥоһуктар оҥорор. Бытта. Оны эн дьэ чуолаан тоҕо быһаҕа талбыккыный? Отон билбэтим быһах быһах эрэ буотах буолата дьигинэн ол сенен Ата барытыгар буоллаҕа тугу дии. хакастыылларын оҥорор буолар. Они ото орон дьоннор специализация бар ба. Орохтор били үксүн хомуһунан дьарыктаналлар. Хомус оҥорор дьон Ким ордук туспа. элбэх быһаҕы оҥорор. Оччоҕо эйиэхэ ордук быһах табыллар буоллаҕа дии. Ордук быһаҕы. Ол иһин быһах. Оннуттан эйигин быһах оҥорооччунан билэллэр буолаах дьоннор. Холобур, быһах бэйэтэ туох эрэ тыыннаах буолар дуу, хас биирдии быһах эбэтэр хобот курдук оҥоро баран иһэҕин дуу, эбэтэр туох эрэ бэйэтэ баҕар ханнык эрэ быһах олох табыллан биэриэ буолуон да? Ырааһыны сорох туох эмэ табыллан биэрэр түгэннэр эмиэ бааллар ба. бэйэҥ оҥорбутуҥ да этэр Оһуом бэйэбит оҥоробут. Кирпиччэ ууран. Ити күрүөнү оҥонооччулар эмиэ маннык курдук оҥостоллор эбит. Газ бу көмөрүнэн бу манна хайаччыбыт. Билигин урут наар манна оҥорбут билигин буллаҕына бу газ гааска көһөн газ сынньалаҥ ыраах инна били. Үлэни чэпчэтэр баа. Чэпчэтэр аа. Бу техника бар буолан. Урут муола диэн суох буолла, барыта илиинэн. Барыта илиинэн охсоллор. Онно дьэ уһун буолуо. Бүгүн онно балтаһыттардаахтар ба. Молот курдук Туспа дьиэ. Саарбыт саахаллара бу. Охсор дьоннор баалар. Ini көрөҥҥүн охсоҕун була. Бу омоно айыы тахсан эрэр. Биир эмэ орто бөөх буолан сылдьыга. Грубая маннык курдук Онтон Грубая оҥоһулунна диэбиттэр. Мантан билин чочулаан чочулаан иннэн барын хатаран төннөрөн. Олору эн доҕотторгун хаамай ыраах хантан хагастаабыттарай? Ким булар хаамай ыраахтан Австралияттан им булар а Австралия Ол Австралияттан хаттан билэннэр хайдах? Выставкаайын көрөллөр да? Билбэтим Интернеттен интернеттен тайыллара булар. Таас тоҥорон маннык быылаах быах тоҥорон ыт дииллэр да? Бүтэрээччилэр өттөн бу тимирэ эппиппит курдук рессора, рессоруттан оҥоро сылдьар ректардар ол курдук дьэ тимирин онно оҕоҕор ититэн баран манна аҕалан балталыыр, балталаан баран үчүгэй баадыр быда быһыытын оҥорон таһаарар. Уонна бу маны саҥа өйдөөн көрдүм, бу педаллаах эбит. Манан буоллаҕына күүскэ охсорун, күүскэ таптайарын, мөлтөхтүк таптайарын хонтуруоллаан биэрээҕин. Таптаатаххына кини күүскэ охсор, онтон буоллаҕына маннык мөккөттөххүнэ, арыый даҕаны кыратык баттаатаххына кини охсоро мөттөөн биэрэр. Оннук техниканан үлэлииллэр эбит. Бу көрдөрүөххэйиҥ, көрөөччүлэрбитигэр. Маннык буолар Грубай оҥоһуга. Әлгі төһө өр чочуйаҕыный? Холор бу маннык маннык туохтан төһө чочуйан таһараҕыный биир быһа? Чаас курдук. Чаас курдук чочуйаҕын да? Сөп сөп. Просто элбэх булар. Аразы манна аҕалбаккын диэ. Билин көкөннөлөрү онто хатарыахха наада. Термическая обработка постепенно. Уопсайа барыта чаас курдук. Хөп хөп. Бастаан грубайын бастаан грубайын чочуйаҕын, ол кэнниттэн да хатарыы туох төннөрүү кэнниттэн олох тугун биитин таһаараҥҥын уҥаппаккара Хатараргар эмиэ уокка ититэҕин да? Уокка ититэн. Ол аата бастаан көннөрөн быытын таһаараҕын хаддар буолуохтааҕын диэн. Оны таһааран бараҥҥын ылаҥҥыт да хатараҕыт, өссө биирдэ хатараҕыт. Хатаран төннөрөн көннөрөн бараҥҥын тугу элбэх. Россия элбэх. Атын атын тимир атын атын туохха температураға. Бэрэ көрөмөр ол. Көрөөччүлэр, күндү көрөөччүлэр, болгуобут бу буһутар. Уматыллан баран ди. Бу уһаарыллан такыллыбыттын аһата. Бу быһан ылан мана анализ анализтаабыппыт. Аны анализ кытыр, хадда анализ тигити? Ото манна бу институтка физтех проблем институтугар бэйэм үлэлиибин, онно бу үлэбинэн эмиэ бу маны үөрэтэбит. Төһө үчүгэй тимир тахсыбыт? Туох састааптааҕын, туохтааҕын. Ол аата бу маннык бэлэм тимирдэрдээх туох уратылаах эбитий холобур? Онтон мантыгын бэлэм тимирин холобур билигин үксүн дьон нержавейканы дьэбинирбэт диэн тугу хайыһатыллар. А бу мантан биһи тугу даҕаны буккуйбаккабыт эрэ бээтинэн оҥордохпутуна углеродистай тимир тахсар. Хара тимир буллаа быһар отор тугунан үчүгэй туттуллар. Сымнаах соҕус тимир буолар. Хайдах хайдах баҕараргынан Хайдах баҕараргынан Ол гынан маан килэбэчийбэт. Килэбэчиттэхэ килэбэчийэр гынан билкини түргэнник хараарар. Хараарар хайыыр ону көрө сылдьыаххын наада. Кураанах. Это обычно урут барыта оннук тимир этэ буллаа. Урут оннук этэ. Билигин ол нержавейка хайыыр. А так быһар өттүнэн туох өттүнэн даже нержавейкалардар ордук буллаа. Хара тимири. Туттарга били харса туттарга маннык тимир ордук буолаа. Ордук по. Кэнсиэрбэ бааҥкатын тымныыга биһи тымныыбытыгар арыйын туох холобур нержавейкаларын улахан тымныыга тостуохтарын хөп айахтарын хөп антыгын холоднолуҥкаһа туох болар нержавейка тимир бу ордук хара тимир биир условиябытыгар Дьары билигин буллаана иккис мастерскайга барабыт онно буллааттан бырахпытын чочуйан хайдах оҥоһуллан тахсыбытын көрөбүт истэбит онон билигин дьэ Александры батыһабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон билигин бу Александр биһигини иккис мастарга хаалла. Манна уолаттар оттон быһаҕы чөлүгэр түһэрэн олох түмүктээн оҥорон таһаараллар. Онон була билигин Мукучу Унаар диэн бэрт сахалыы ааттаах уолга кэллибит. Эдэр эбит саан хаһай? Үрбэккэ. Үрбэккэ астаах уонна бу дьэ быһах оҥоруутунан дьарыктанар эбит. Төһө өр буоллай манна бу манан дьарыктан? Уһаммытым сылтан ордук буолла. Аны баран оскуола үөрэнэ сылдьан бу ааскалаах онтон Шеврю Василий Иванов Илдьа буоланнар били Платонова Надежда Руслановна кини көмөтүнэн Урайтустан лааҕыры тэрийбиттэрэ. Уонна сайыннары уолаттар буоламмыт оскуолаттан бу оскуолам туруут учуутала бу мин узурбар уустар баалларын билэр этэ мин туохтаан үчүгэйдик лааҕырга сылдьыбаккын да диэн бэйэтин ыҥыран ыҥыран бу һааскалаах үлэ оскуолаларга барылары этэллэр туох диэн уһаныан баҕалаах оҕолору аҕалталаан диэн биһи тиийэммит үчүгэйдик уһанаммыт оттон уус кыһатын кыратык да буолларбыт эппинэн хааммытынан билбиппит онно ол дьон бу һааска һааскалар бэлиэтии көрөллөр онтон кэлээт билинэр оннуттан бу хас да сыл буолан бараммын былырыын Октяб ыйтан кэлэммин бу уһана саҕалаабым. Лато бу эн иллэҥ кэмҥэ дьарыгын курдук буолар дуо эбэтэр манна үлэлиигин? Аты манна туох баарынан кэлэн үлэлии сатыыбын. Бэйэм маннык син биир илиим атаҕым бары үөрэнэрин, бэйэм туохпун тонуучулар тапанаабыппын туохтуу сатааммын туох баарынан кэлэн үлэлии уһана сатыыбын. Дьэ уонна бу бастакы быһаххын хаһан оҥорбуккунуй уонна быһыталлар быһахта бэйэҥ оҥорбут быһахтарын да бэйэм оҥорбут быһахтарым тимирэ Х12 диэн онтон ол аата нержавейка биир көрүҥэ бу атыыга оҥорордаан дуу эбэтэр ати атыыга оҥорбутум бэйэм быһаҕым бу баар да ото бу бэйэм туттар быһаҕым бу сылдьар бу буллаана үөһээ бүлүүгэ кэлтиккэ баран күрэхтэһэрбэр оҥорбутум оннуттан бэйэбэр хаалларым диэммин хаалларым күрэхтэргэ сылдьаҕын да тубу бастакы ол үөһээ бүлүүгэ кэнтиккэ чопуустарыгар күрэхтэспиппит онтон сөхпүтүм элбэх уус баар эбит диэн толкуйга кэлбитим онтон элбэх Элбэх дэгиттэр уус баар эбит. Опыт бэйэтин көрбүтүм, саха быһаан хайдах художественный оҥороллорун иһин барытын кэтээн көрөн. Оннуттан олоҥхо ыһыар баран кыттан киирдим. Оттон былыргылыы төрүт былыргы туохпунан технологиянан таастан уһаарыынан батыйа уонна быһахха кыттыбыт. Хайыстыбыт онно? Оттон били коронавирустан сибээстээн онтон элбэх уус кэлбэтэҕэ. Онтон мин батыйа хардара вирустаах хаалбытым. Оттон мээнэ истээри Бу биир быа оҥоһулун билэн эрдэ. Атын бу билиим бана бу чочуйум ырастым. Маннык оттон бу сүрбэндик форматын оҥоруум. Оттон угун дьэ. Угун Дьара билим мукучу унаардын бу быахпыт угун оҥорон эрэбит. Манна дьэ чочуга аламмыт аалларан, көннөрөн да быһыытын таһаатын биэрэхтээхпит. Шлифовкалааһын диэн булар. Шлифовкалааһын. Онтон биһиги хадара удьурҕай дии. Удьурҕай. Бу мантыттан бартан абырахтыыбын. Бутан бака. Ада бедер билин ылар кэммэр шлифовкалыыр кэммэр мантыгам барааны хүтэн хаалан эмиэ Мин оттон Олин бастаан удьурхай оттон бастаах им буолааччы. Томоннык аады Бастаантан били уопсай тугун көннөрү көнөтүк ылан ыла сатыыбыт. Били барыта тэҥ буоллун гына, онно били туох диэн яйцевиднай тугун оҥорорбор били барыта маннык көнөтүк туохтаан көрөн сымыыт курдук буолан. Алаата маннык гынан баран аалан хайан биэрэн. Онтон туттум дааны хамсатыы уохтаахпын. Көнө буоларын курдук да? Били арый туруору оҕус кэтит соҕуһу ордороллор. Онтон ба төкүннүк оҕус буоллаҕына били туох идэһэ бултарын астыыртахпына били илиилэрэ сыаланан эргийэн эчэйиэхтэн сөбүй. Арый сымыт курдук Арый сымыт курдук уонна туруору оҕус диэн үксүн этэллэр. Онтон бу Муннуттан бу быһах сүрүн туга били бу маннык көнө иһиргэ тутан ылабын. Тутан көрөбүн. Мен туттахпына улари умса сылдьыахтаах. Умса көрүөхтээх. Бу диэки диэ. Бэйэн диэки умса көрүөхтээх. Умса көрүөхтээх. Тоҕо били иһин араастыылларыгар кэдэгэр булаана ис тугун иһин алдьатыан иһэр. Быраабыла бөҕө этибит. Көрүҥ бу Александр Данилов билиэтээддэр Хотой дии. Хотой Хотой маннык кини быахтара маннык бэлиэлээх буоллаҕын бу Александр Данилов оҥорбут быахтара. Ону дьэ бу уол үөрэнээччитэ Бу оҕолору эмиэ бэйэтин дьарыгар уһуйар эбит, чубуку уҥуоҕа эбит бу. Атын мартыган туохха ананар диэтэххэ били угун эргэрэр, уонна били иһин биэр тутта маска дуу туохха эмэ тутта сылдьан били туоххун уккун охсон ылар. Онон бэйэтинэн көрө сырыттаҕына иһин биэр кыра кыралаан элэйэн ойдон онтон маннык сиэниллэн хаалар. Оччоҕуна угун угун киэбирээбитинэн бараллар. Ол иһин оттон бу хаппыт өр турбут чубуку муоһардык. Ана сибиэһин буллаана бэйэтэ тардан киирэн барар эбит. Кыра-кыралаан убайдартан убайдар кэпсээбиттэр, онтон бэйэм уппар эмиэ биллим. Сибиэһи өттө хайар тардар эбит. Күндү көрөөччүлэр мугучу унаарга махтаныаххайыҥ. Бу эдэр оҕо диэтэххэ сүрдээх быһахтар ылсан үлэлээн эрэр эбит. Оннуттан маннык хайдан инникитин улахан уус буола улаатарыгар Баҕарабыт онуттан эмиэ маннык бэлиэлээх быһахтар баар буолуохтара баҕар кэлин Мукучу унаар быһахтара диэммит көрөммүт билэммит эмиэ баҕар бу дьаһыгынан барар бэттээхэй сахалыы быһахтар буолуохтара диэн эрэнэбит. Инники былааннарын туохтарый инники туохха үлэлэһэр былааннааххын? Это биһи үлэбитинэн билиим бу институкка үлэлиибин була. Манна тимир улларар оһох ити ылбыппыт Аны установкалыахтаахпыт, хайыахтаахпыт. Ити оһохпут үлэлээтэҕинэ, холобур, арый туох оҕустук. Улахан объемнаах 100 килени тимири уулларар оһох булла. Оны уулларан кутар кутууга аны киирсибит киһи. Анаалаахпыт. Дьиэбэр мастерской оҥосто сылдьабын. Онтуйбар хайааммыт улаханнык күскүллээбэккэ сылдьабын. Олохтоохтук оҥоһуннахпына дальше үлэлиэхпит. Лада билигин дьэ туоххун оҥосто үлэлиир сиргин оҥосто сылдьар былаан диэбит да үлэҕэр, дьиэҕэр да бул. Дьонон өссө төгүл махтанабыт Александрга, ардаппытыгар биһигини гынан маннык мастерской көтөрбүтүгэр оннуттан быһа хайдах оҥоһуллан тахсарын биһиэхэ кэпсээбитигэр оннуттан эйиэхэ инникитин өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарар. Махтал булу. Бүгүн жүгүрөөччүлэр оттон эһиги маннык Александр Данилов курдук эбэтэр талааннаах, ситиһиилээх эдэр уоланнары, уолаттары билэр буоллаххытына биһиэхэ Инстаграмма суруйун, бу экран Инстаграм аадырыска уонна онно биһи суруйдахтарына биһи кинилэр диэн устуохпут. Онон аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.